No yog ua sub hnub thib ob lawm na. Ua sub nyob rau ntawm tsev neeg Hmoob Xyooj, ua sub nyob tsev neeg Hmoob Xyooj na. Tsev neeg Hmoob Xyooj nyob rau teb chaws Nplog na yom. Tej zaum lawv kuj muaj coob leej ua coob coob mas tsis ua tab sis peb yog cov muaj ib co neeg nyob tim ub lawv ua nrog peb thiab na. Ces sim no los ua sub na. Ntau dhau, thiab ces txog peb sub coob mus. Sau ntawm txhua lub tsev, tsis paub cov no sau mus tso rau qhov twg li os, xav tias ntau no. Sub no mus rau ntawm tsev Hmoob Xyooj, lawv tsev neeg Hmoob Xyooj ntawd ua sub. Ua sub ces lawv coob coob leej saib no. Ua ces lawv ua ntev ntev heev na. Ces lawv ua tsheej tav su tsheej 4 5 xuab moos ua sub na. Tua peb. Kuv coj nej peb pais noj fawm na, mus saib lawv noj fawm. Saib cov lawv noj fawm. Fawm ntxim qab kawg nkaus. Qaib twb yuav tas thiab siv rog rog. Saib lauj kaub lawv ua dab tsi rau hauv qhov ntxim qab no. Tiag, leej twg noj fawm. Noj nyiam, noj nyiam li. Tau muag ces nyias tau xwb. Qhia rau sawv daws tias hnub no yog cov Hmoob Xyooj lawv ua sub na, ces hnub no hnub thib ob lawm, lawv ua peb hnub lawv mam tsum na, rau qhov lawv coob leej ces lawv ua tib neeg coob coob qhov tuaj koom ces lawv ua ntau ntau hnub. Lawv ua ntau hnub. Ces peb mam sib ntsib dua na, sawv daws txhua leej txhua tus. Sawv ntsug ua li no 4 xuab moos rau lawv tseem sab thiab na. Tso kev cua rawv rau, tso kev cua rawv rau, tsis tso kev cua ces sov. xeev Xias Khuam, nyob ntawm xeev Xias Khuam nyob ntawm hlob Nyiaj Vaj lawm. Tus ua neeb ntawd hu cas? Kuv tsis paub, kuv tsis paub. Ces peb sawv daws saib li no xwb, rau qhov hais li no, thiaj hais tias hnub no yog hnub lawv ua neeb sub li ntawd xwb yom. Lawv ua ces lawv ua ntev ntev peb plaub xuab moos na ces peb thaij tsis tau.